and subscribe. Tus dab noj tshuaj los tsho. Kuj yog ib zaj faj tuaj ntawm ib tug niam tsev tuaj. Tus niam tsev ntawm no nws tham li no hais tias, peb muaj ob tug kwv, ib tug hu ua Kum, ib tug hu ua Tsua. Nkawd kuj tsis yog ob kwv tij uas koom ib plab yug, tab sis nkawd kuj yog ob kwv tij uas yog ib co kwv tij ntawd yug. Nkawd loj hlob ua ke, nkawd kuj mus kawm ntawv ua ke. Nkawd tiav hluas nraug ua ke, mus tham hluas nkauj los yeej mus ua ke na. Ces Kum mas Kum niam thiab Kum txiv kuj ho ua neej tuaj qaum tsag me ntsis ces lawv kuj yuav tau ib lub tsheb cav rau Kum tsav mus rau ub rau no. Ces Tsua yeej nrog Kum mus rau ub rau no li lauj. Thaum no mas Kum kuj tham tau ib tug hluas nkauj nyob tsis deb ntawm peb lub zos no, hu ua Maiv Yas no. Ces Maiv Yas thiab Kum nkawd twb sib sib nyiam kawg tab sis mas peb niam hlob lawv tseem tsis kam Kum yuav, lawv hais tias, ub, Maiv Yas lawv cov Hmoob ntawd mas lawv ib txwm tsis yog peb cov Hmoob uas los ib teb ib chaw los, lawv yog cov Hmoob uas nyob rau sab Luam Nab Thas ntawd los na. Ces peb niam hlob lawv tsis nyiam cov Hmoob ntawd rau qhov tias lawv tus niv xais tsis thwj peb cov Hmoob. Ces txawm hais ib nyuag lo li no rau Kum xwb lauj, twb tsis tau cem Kum li cas li na. Ua cas Kum txawm cia li tawm plaws nraum zoov lawm ces hnub ntawd lawv hais tias lawv yuav mus ntais pob kws no. Ces Kum cia li ua tsav tsheb cav khiav lawm. Ces niam hlob lawv kuj hais tias kav liam mas, nws chim chim ces nws mus nws, es kav liam tso peb mus ntais peb. Ces thaum ntawd mas Kum muaj ib tug tij laug twb muaj poj niam muaj me nyuam tib si lawm, lawv kuj muaj ib lub tsheb maum npua thiab. Ces ib co kuj taug ko taw ho ob peb tug ces kuj nrog uas Kum tus tij laug caij lub tsheb maum npua mus rau tom teb lawm. Ua cas lawv twb mus ntais pob kws lawm ib chim lawv rov qab los txog tsev, tsis pom Kum los li lauj. Ces mam li pom ob peb tug me nyuam tub hluas khiav phwb teg tsog tuaj mus rau ntawm niam hlob lawv tsev hais tias, peb mus nuv ntses los pom nej niag Kum noj tshuaj kuab taw hnyuv es tsis tau li los, zoo li nws yeej tib tug nrom ncees rau tom kev tod li lawm, es seb nej puas mus xyuas lauj. Ces cov ntawd mas yog tib cov me nyuam tub uas muaj li 11 12 xyoo ntawd xwb ces lawv tsis paub yuav ua li cas na. Niam hlob lawv mam li khiav mus txog ces Kum twb noj tshuaj kuab taw hnyuv ces Kum twb tuag lawm. Ces cia li tsis pom qab li cas li tiag, txawm yuav muab coj los mus txhaus los xyov nws twb tu nws siav thaum twg lawm, ib ce twb txias tas lawm. Lub caij ntawd mas cov niag ntsis kuab taw hnyuv hlav hlav mos mos liab vog rau ntawm tej, tsis paub hais tias ua cas tsob tshuaj ntawm no nws ho yuav muaj zog tag npaum rau tib neeg tiam sis tej niag tsiaj tej noj ho tsis tuag no na, ces tsis to taub li thiab os. Ces lawv thiaj li hais tias yog vim dab tsi nws ho tuag no ces tsuas hais tias nim no nws niam thiab nws txiv lawv ib nyuag cheem nws hais tias tsis tshua nyiam nws tus hluas nkauj Maiv Yas no es yog tau no ces kom nws ho mus tham lwm tus seb puas muaj lwm tus nws nyiam dua. Hais txog qhov yuav ces lawv kuj tsis tau xav pub nws yuav no xwb, kuj tsis tau txiav tu nrho hais tias tsis pub yuav no, tiam sis xyov yog ib nyuag qhov tsis hlob tsis yau li no es nws cia li mus noj tshuaj tuag lawm. Ces kuv twb tsis paub na, kuv kuj yog ib tug nyab uas lawv yuav los puag tom qab no tsis paub kuv tus txiv lawv cov caj ces no zoo tab sis tom qab uas kuv tuag tag ces kuv niam thiab kuv txiv txawm hais tias kom thov muam phauj tuaj tsawm, vim rau qhov hais tias lawv caj ces Hmoob ntawd mas puag thaum lawv cov yawg koob los mus xwb ces yeej pheej muaj cov uas nws muab nws tus kheej tua los muaj, cov es cia li mus dhia dej tuag los muaj, cov noj tshuaj tuag los muaj, tsis hais tub tsis hais ntxhais li. Es ntshe ua ua ces muaj dab muaj xyw lawm, es tsis xav kom uas tej me tub me ntxhais tom ntej no tuag li no lawm, vim rau qhov tias niam hlob thiab hlob nkawd yeej tsis tau cem kuv li, tsuas hais tib lo li ntawd xwb ces nws cia li tawm plaws rau nraum zoov lawm. Ces nws cia li mus noj tshuaj kuab taw hnyuv li no es tuag lawm xwb na. Mas thaum no Tsua mas yog tus quaj tshaj plaws na, vim hais tias nkawd yog ob kwv tij uas sib sib hlub tag siab nrho. Ces Tsua tuaj quaj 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 los ua tsis tau li cas, twb pw tib tug nrom ncees rau ntawm hauv plag lawm xwb ces Tsua tseem tuaj mus nrog lawv pav pav niag nees coj los mus muab nws lub cev tso rau saud tag. Lawv tseem tab tom tshuab qeej tu siav ces thaum ntawd twb tsaus ntuj lawm los yog na. Ces xyov Tsua xav Tsua li cas ces Tsua txawm cia li muab kiag kuv lub tsheb cav ntawd tsav mus rau tim kuv tus hluas nkauj lub zos es mus qhia nws tus hluas nkauj no na. Tab sis mas twb muaj ib co Hmoob dua kev ces Hmoob twb xub mus qhia ua ntej lawm. Ces thaum Tsua mus txog ntua ces Kum tus hluas nkauj twb zaum nram qab tshais twb quaj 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 caum yaum tag ces nws niam thiab nws ib co viv ncaus lawv twb muab tshuaj npam li npoos coj los mus zaws zaws nws, tab tom muab nws zaws hno na. Tsua mus txog ces Tsua cia li mus nrog uas Kum tus hluas nkauj Mav Yas quaj thiab. Thaum ntawd ces Mav Yas los mus khawm hlo Tsua ces cia li quaj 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 rau Tsua tias, Tsua, thaum hnov koj lub tsheb cav nrov nrov tuaj xwb, kuv nim xav tias ntshe tej no yog npau suav xwb, Kum rov qab tuaj saib kuv li txhua hmo. Ua cas nim tuaj txog ntua es kuv ntsia yog koj xwb os no ces Mav Yas tseem muab Tsua ntaus ob peb teg ntawm xub pwg thiab. Ces tom qab cia li muab Kum ua dab ua qhua tsuag tsuag coj Kum mus faus lawm ces Mav Yas los kho kho siab ho Tsua los kho kho siab no na. Ua cas muaj ib hnub ces Tsua txawm nrog Tsua niam thiab Tsua txiv lawv mus ua teb. Tsua pom cov niag kuab taws hnyuv ntawd qab ke qaum kev, tsob hais tias tseem mos mos los muaj, ho tsob hais tias tawg paj daj vog los muaj ces Tsua txawm seev twj ywm rau hauv Tsua lub siab tias, Ab, ua cas tib neeg txoj kev tuag es nim yuav nyob pawg lug qab ke qaum kev no, es tsuas yog yus txhob muab coj los noj xwb. Yog yus muab coj los mus noj hnub twg ces siav tu nrho hnub ntawd. Ua cas tij laug Kum yuav tuag tso kuv tseg lawm es kho siab tag npaum no ces ntshe muab noj kiag tuag lawv tij laug Kum qab lauj. Ces nws txawm tu tu siab, nws tseem hais tuj tawm hauv nws lub siab hais tias, Tij laug, koj es koj twb txawj yug los rau niam rau txiv tsis txom nyem, koj tau tshiab hnav, koj tau tsheb cav caij. Kuv es kuv niam kuv txiv txom txom nyem, mus qhov twg los peg ko taw xwb es, ua cas koj ho yuav xaiv txoj kev tuag? Yog yuav tuag mas tsim nyog kuv tuag, tsis yog koj. Nws txawm hais twj ywm li ntawd rau hauv nws lub siab xwb, nws kuj tsis seev tawm thiab, tab sis mas kua muag ces poob dawb vog ces nws kuj muab nws lub niag ntiag tsho coj los mus so so kua muag. Ces hmo ntawd nws mus txog nram teb ces nws txawm ntaus ib tug npau suav li no ntag no na. Nws txawm cia li npau suav tias ua cas nws mus tua noog no lawm, tab sis nws txawm cia li nce ntau plaws plas niag toj ntawd, ua cas cua fiv lawm, txawm cia li muaj kiag ib tsob kuab taws hnyuv mos mos ntsis mas hlav mos liab plwb ploog ntawm nws hauv ntej xwb. Cov kuab taws hnyuv no mas yog thaum nws mos mos mas nws lub ntsis ntawd nws mos mos zoo li tej niag uas hmab txiv taub thaj tej koj mus de coj los hlab noj na. Tab sis yog thaum nws laus lawm no ces nws tawg paj daj daj ib yam li uas daim duab kuv tso rau hauv no. Ces nws txawm xav zoj hais tias tam tseeb ua cas nag hmo kuv seev seev li ntawd xwb, hnub no kuv yuav tuaj pom ib tsob kuab taws hnyuv es mos tag npaum li no, ntxim qab kawg yom, tab sis ua cas noj es yus ho tuag xwb. Ces ua cas nws nyuam qhuav seev kiag li ntawd hauv lub siab, nws twb tsis tau hais tawm ces txawm cia li hnov kiag ib lub suab hais lus ntxhi tsawv tom tsob niag kuab taws hnyuv ntawd sab tod tuaj, nws tsis pom tias yog leej twg rau qhov tias tsob niag kuab taws hnyuv loj loj ntxhov ntxhov yus ib puag no twb tsis tag no na. Cia li ntxhi hais tias, Noj kiag, noj kiag, noj kiag, noj kiag. Ua cas nws hnov zoo nkaus li ntxhi ntxhi li ntawd tuaj tiag ne? Ces nws txawm xam ncig lees hais tias, Npab, puas yog tias muaj leej twg nyob rau sab tod ne? Ua cas lub suab muaj ntsis zoo li lub suab poj niam, npab zoo li nws twb yuav paub lub suab ntawd tsis tsawv ne. Nws mam li xam tawm kiag tias, Ob, lub suab ntawd yog tij laug Kum tus hluas nkauj Mav Yam lub suab sav. Ces nws txawm hais tias, Mav Yam, puas yog koj na? No ces nws cia li tsim dheev los lawm no na. Qhov no mas yog nws npau suav xwb os. Ub, ua cas nws tsim dheev los twb tsis tau kaj ntug, niag noog taus txuas tseem quaj quaj puag nram qab teb tuaj no na. Ces ub, nws cia li rhiab pob tw kiag tig loo sab tod tsaug zog lawm. Tag kis kaj ntug lawv twb mus ib hnub teb, ces thaum no nws thiab nws tus kwv nkawd rov qab los tsev, ces tseg nws niam thiab nws txiv lawv nyob nram teb xwb. Ua cas nws los mus txog kiag rau ntawm ntug zos xwb ces cov me nyuam tub nyob rau hauv ntug zos hauv dhia zom zaws tuaj tias, Tij laug Tsua, tij laug Tsua! Nws tias, Muaj dab tsi na? Tij laug Kum tus hluas nkauj Mav Yam noj tshuaj tuag. Cov me nyuam tub uas muaj xya yim xyoo ntawd txawm tuaj hais li ntawd no na. Ces muaj ib tug me nyuam tub muaj li cuaj xyoo ntau ntawd, nws tus tij laug hu ua Yias no, mus yog hluas nkauj pem Mav Yam lawv lub zos los ces ntshe nws yog tus los mus qhia hais tias Mav Yam twb noj tshuaj tuag lawm. Ces nws tus kwv muaj 9 xyoo ntawd txawm hais rau Tsua hais tias, Kuv tij laug tias nws twb ev no lawm no, es tus nplaig tawm los li no ntev no nawb. Ces tus me tub muaj 9 xyoos ntawd mas niam ke hais ke piav tes hais tias, Lub qhov muag mas twb yuav tawm los ho tus nplaig mas hlauv ntev ntev tawm li ib dos los no nawb. Ces Tsua txawm tias, Nej cov niag dev dag ntawm nej ua ntsuas dag ib ntsis kuv rho ncaws taw rau nej na, leej twg qhia li ntawd rau nej? Ces tus muaj 9 xyoos ntawd rov qab tias, Tij laug Yias na ha, kuv tij laug Yias na. Ces Tsua poob siab nthav, Tsua los mus txog ntua tsev ces Tsua thiaj li khiav khiav mus rau pem tus kwv hu ua Yias no lub tsev ces thiaj li hais tias, Yog muaj dab tsi tiag no? Ces nws thiaj tias, Ub, tij laug, hnub no kuv mus tham kuv tus hluas nkauj los, tij laug Kum tus hluas nkauj mas yam noj tshuaj tuag, noj kuab taw hnyuv tuag ib yam os. Ob, thaum no ces Tsua cia li ceeb tag li na, lub zej lub zos los cia li ceeb tag. Ces Maiv Yam cia li tuag lawm tiag tiag lauj. Lawv yeej hais tias yog Maiv Yam mus noj tshuaj kuab taw hnyuv tuag, vim nws nco nco Kum no na. Ces ua cas lub sij hawm uas thaum lawv muab Maiv Yam coj los mus ua dab ua qhua ces Maiv Yam ib tug viv ncaus uas nkawd phooj ywg zoo tshaj txawm cia li hais tawm hais tias txij kiag uas hnub Kum tuag tag ces Kum yeej ua dab ua ntxoog mus zov Maiv Yam, mus tham Maiv Yam ntawm phab ntsa li. Maiv Yam nrog nws tham tham ntawm phab ntsa tag es Maiv Yam tsaug zog lawm los Maiv Yam yeej ua dab ntub npau suav nrog Kum mus li lawm. Ces muaj ib hmo hmo ntawd mas Maiv Yam niam lawv twb paub hais tias zoo li uas Kum tuag tag ces lawv lub zej zog ntawd aub txawm tom tom heev heev. Ces tsaus ntuj kiag noj hmo tag xwb, Maiv Yam niam twb txhib kom Maiv Yam lawv cov viv ncaus cia li mus nce chaw pw. Twb hais tias yuav ua ib thaj neeb kho Maiv Yam no tab sis pheej tsis tau xaiv tau lub sij hawm zoo ces thiaj tsis tau ua xwb. Ces hmo ntawd Kum cia li los mus tham Maiv Yam ntawm phab ntsa ces xyov Kum thiab Maiv Yam nkawd sib tham nkawd li cas, Maiv Yam cia li sawv taug kev mus rau puag nram qab zog lawm no na. Maiv Yam cia li mus tib tug niag nyoos nyoos li ntawd ntag tiag. Nws cia li feeb tsis meej tab sis mas aub ces tom ntsoog qees raws Maiv Yam qab xwb. Aub tsis tom Maiv Yam tab sis mas aub ib tsaug ib tsaug tom rau puag nram cov niag hav paj dawb no na. Ces phau di thaum ntawd ho muaj ib co niag tub hluas tuaj mus tham lawv cov ntxhais nyob rau ntawm Maiv Yam lawv lub zos thiab ces thaum aub tom ib tsaug ib tsaug rau tom cov niag hav paj dawb ua cas lawv ntsia tib tug niag mus kev ncaj qha rau puag nrad lawm xwb, ho hnav lub tsho dawb dawb, tsom teeb ntsia yog Maiv Yam sav. Ces ob niag tub hluas ntawd thiaj li khiav ib tsaug mus tias, Maiv Yam, koj mus dab tsi na? Ces nws twb feeb tsis meej lawm no na, dab twb muab nws mooj lawm ces nkawd hu los nws twb tsis teb, nws yeej taug kev nws tib tug ncaj qha mus rau nram hav paj dawb lawm. Ib tug tub hluas ntawd mam li muab Maiv Yam tuav kiag ces rov qab hais ib los nrov nrov tias, Maiv Yam, koj mus dab tsi na? Ces Maiv Yam mam li tsis meej meej los ces Maiv Yam tias, Ui, ua cas neb ho muab kuv tuav li no? Ua cas kuv ho tuaj qhov no? Es koj ne, koj twb cia li mus zus mus zus rau nram cov hav paj dawb nrad lawm. Thaum no ces Maiv Yam twb mus ti nkaus rau puag nram qab zog lawm no na. Ob niag tub hluas ntawd mam li muab Maiv Yam coj rov qab los mus rau ntawm Maiv Yam niam thiab txiv lawv tsev ces Maiv Yam niam twb tawm los mus nrhiav Maiv Yam tab sis tsis pom lawm no na. Ces tab tom phau di Maiv Yam niam tawm tau ib teg niag tsau ci ntsa iab, hu hu Maiv Yam lub npe ces nkawd thiaj li coj Maiv Yam los mus txog ntua rau ntawm lawv qab tsib taug. Maiv Yam niam thiaj li khiav ceev ceev tuaj mus ntshiab nkaus Maiv Yam tes hais tias, Niag tsov tom, koj mus dab tsi lawm? Lub sij hawm ntawd mas Maiv Yam niam tseem xav hais tias ntshe yog ob niag tub hluas ntawd yuav coj Maiv Yam mus yuav no na. Ces nws tseem muab ob niag tub hluas ntawd cem thiab muab nws tes niag tsau nplawm nkawd thiab no na hais tias nws tsis tau pub Maiv Yam mus yuav txiv no na. Ces nkawd thiaj li hais tias, Ub, tsis yog niam tais, twb yog koj tus ntxhais cia li mus rau puag nram qab zog nrad lawm na. Zoo li nws feeb tsis tshua meej lawm es wb coj nws rov qab los xwb os, wb twb yuav mus tsev. Kiag tam sim ntawd ces niam tais ntsej muag tso quav tag ces niam tais thiaj li ua ua ob tug tub hluas no tsaug ces coj nws los mus nkag plaws hauv tsev, thiaj mam li mus tsa Maiv Yam txiv los mus ua ib qho khawv koob hlawv hmoov pias, khi kiag ib txoj niag saw nqeeb rau Maiv Yam ces Maiv Yam mam li feeb meej meej no na. Ces thiaj nug hais tias ua li Maiv Yam mus dab tsi ntuj teb tag hmo li ntawd. Maiv Yam thiaj mam li hais tias twb yog Kum los hais kom Maiv Yam nrog Kum mus. Tsis tas li ntawd los Kum hais tias kom Maiv Yam mus noj tsob kuab taw hnyuv, mos mos nram qab zog nrad es Maiv Yam thiaj li nrog Kum mus tau. Ces Maiv Yam twb nrhiav tsis pom tsob niag kuab taw hnyuv ntawd li. Kum los mus coj Maiv Yam hais tias, Nram no na, ua cas koj pheej tsis pom li, nyob ntawm nej qab zog no xwb na. Ces Maiv Yam tseem tab tom yuav mus noj tsob kuab taw hnyuv ntawd. Lawv thiaj mam nug ntxiv hais tias, Es ntuj teb tag hmo dub nciab li ntawd, ua cas koj ho pom kev na? Ces lub sij hawm no na, yog qhov uas tej laus pheej hais tias dab ntxeev qhov muag, dab ntxeev qhov muag na. Rau saum neej no ces peb hais tias tsaus tsaus ntuj lawm, tab sis nyob li ntawm Maiv Yam no ces niag nruab hnub nrig no, Maiv Yam thiab Kum nkawd taug kev mus rau nram qab zog nrad, yog nruab hnub no na. Thiab cov aub tom tom ntawd mas, Maiv Yam hais tias Maiv Yam yeej tsis pom ib tug aub es yuav tom ib tsaug ib tsaug nrog Maiv Yam rau nram cov paj dawb li. Maiv Yam tsuas paub hais tias hnub ntawd ces tshav tshav ntuj, ces Kum los coj Maiv Yam nrog Kum mus xwb, tab sis mas Kum hais tias kom Maiv Yam yuav tsum mus noj tsob kuab taw hnyuv ntawd, es Kum thiaj li coj tau Maiv Yam nrog Kum mus xwb. Ces nkawd khub hluas nkauj hluas nraug tseem zoo zoo siab sib tuav tes rawv yuav mus noj tsob kuab taw hnyuv ntawd no xwb na. Ces thaum Maiv Yam hais kiag li no tag ces nws niam thiab nws txiv nkawd txhawj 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 nws, thiaj li hais tias yog zoo li no ces puam chawj lauj, tseem hais tias yuav tos kom zoo caij nyoog mam ua neeb tab sis ua kiag hnub no xwb ntag. Tab sis mas tus txiv neeb uas nkawd xav kom tuaj ua neeb kho Maiv Yam no ces tsis nyob, mus ua teb lawm. Ces nkawd txawm cia li mus thov kiag ib tug nyab uas nyob rau hauv lawv lub zos hauv, nyuam qhuav txawj neeb tshiab tshiab tuaj ua ib tag niag neeb kho Maiv Yam xwb ces zoo li uas thaum nws nce thaj ua neeb ces nws twb pom Kum no na. Ces ntshe nws yog ib tug kws neeb tshiab, nws tsis tshua muaj peev xwm thiab na. Ces nws tsuas lam nthe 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 hlob nthe yau tag rau xwb, ces thiaj li kho tsis tau Maiv Yam. Ob hnub tom qab kiag xwb ces Maiv Yam thiaj li mus noj kuab taw hnyuv tuag kiag lawm na ne. Thaum lawv hais ncha nthi li no ces cov neeg uas nyob cov zej zog ze ze rau peb lub zos ntawm no ces thiaj li paub kiag tias yog Kum thiab Maiv Yam nkawd sib sib hlub es tuag lawm los tseem ua dab ua ntxoog los mus sib tos no na. Ces thaum uas hnov kiag li no tag ces Tsua twb muaj ntsis thiab siab lawm thiab, Tsua tias, Ab, yog li ntawd ntshe niag uas kuv npau suav pom es nyob tom tsob niag kuab taw hnyuv es cia li hais lus ntxhi rau kuv hais tias kom noj kiag noj kiag no, ntshe yog Maiv Yam pob. Ces txij kiag thaum ntawd los Tsua tsis muaj khub lawm thiab ces Tsua twb tsis mus tham hluas nkauj txawv zos li lawm no na. Niaj hnub raws Tsua niam thiab Tsua txiv nkawd mus ua teb xwb, tab sis ua cas tej zaum Kum thiab Tsua nkawd ua phooj ywg zoo zoo na, ces Kum niaj hnub los mus thuv Tsua li lauj. Kum mus nram teb ces muaj tej lub sij hawm mas Kum txawj txawj tshuab cov niag raj nplaim no na. Ces yog tias ua teb es los mus noj su ces pheej nthos nkaus lub niag raj tshuab. Ua cas muaj ib hnub ces Tsua niam thiab Tsua txiv lawv los mus ua su noj ces tsis tau tiav. Ces lawv kuj coj ib co zog hnub ntawd thiab no, ces Tsua thiab ob peb tug niag tub hluas lawv txawm los mus zaum tos nws niam lawv ua su siav noj su tso mam rov qab mus ua teb no ces Tsua tseem rov qab muab Tsua lub raj nplaim los mus tshuab ces ua cas nws nyuam qhuav tshuab tu nrho xwb ces ib lub suab raj nplaim teb kiag nws puag tim taw roob tuaj ntag. Nrov deb deb puag tim tuaj tab sis nyob rau tim sab zoov tid ces twb tsis muaj Hmoob mus ua teb txog tid, twb tsis muaj leej twg mus nyob txog tid li na. Ces Tsua twb poob siab nthav tias ua cas lam muaj leej twg tshuab raj nplaim puag tid ne. Ces ob peb tug tub hluas uas mus pauv nws zog ua teb ntawd los lawv yeej puav leej hnov tib si. Ces Tsua txiv thiaj li tsawm Tsua hais tias, Koj tus ntawm koj ua ntsuas khaus ncauj heev na has, kuv twb tias kom koj txhob tshuab tshuab no ne. Ces Tsua txiv cia li muab lub raj nplaim ntawd chua kiag coj mus zais tseg lawm. Tab sis tom qab ntawd ces Tsua txawm cia li los mob mob no na. Tsua los mob mob vwm vwm ces Tsua yeej pom hais tias Kum thiab Maiv Yam nkawd yeej los mus nyob ntawm tej qab vaj tsib taug, yuav los coj kom tau Tsua nrog nkawd mus, kom Tsua txhob kho kho siab es Tsua nrog nkawd mus vim hais tias nkawd khub me hluas nkauj hluas nraug twb mus txog rau puag pem toj kub hnyiab dawm kub hnyoo es nkawd twb mus taug txoj me kev plua tshauv to tog, twb yuav mus txog rau pem toj kab ntsig dawm kab ntsuab es nkawd tig rov qab los saib rau ntiaj teb na has, pom Tsua nyob kho kho siab nco nco nkawd es nkawd thiaj li los mus tos Tsua es kom Tsua kav tsij tsuag tsuag es nrog nkawd mus, mam li rov qab mus ua kwv ua tij sib sib hlub nyob rau dab tuag teb no na. Thaum ntawd mas lawv muaj ib lub niag vij tsam dawb dawb coj los mus khwb tsua nyob rau hauv ces thoob plaws lub niag vij tsam ntawd lawv muab cov niag ntaj es huab txhib coj los mus pleev hluav ncaig dub nciab ntawd na dai nplawg ntia rau ntawm lub niag vij tsam ntawd. Ces tseem muab cov niag khaub hlab liab coj los mus dai liab pes vog rau ntawm lub niag vij tsam ntawd es qhov ntawd ces yog ib qho hais tias tiv thaiv tsua es kom nkawd tsis txhob los mus coj tau tsua no na. Ces tsua yeej hais tias kom lawv tso tsua tes es txhob tuav tuav tsua. Maiv Yas thiab tij laug Kum nkawd twb los mus nyob nram qab nkuaj npuas nrad es twb hu hu nws lawm hais tias kom tsuag tsuag es lub caij lub nyoog tsis tos lawm. Es nkawd twb muab lub teeb rau nws tsom es nws twb pom txoj kev uas nkawd qhia rau nws. Txoj me kev mus rau hauv tub tuag teb ces nim tshav ntuj nriag es nim mus taug me kev plua tshauv pos huab niab. Ntsia qab kev qaum kev ces me paj zaub qaub paj zaub quag es nim ntsa ci ntsa iab cuag paj hnub qub xwb es. Mus ti nkaus rau pog tim taw roob tid ces twb yuav nce mus rau saum toj kab ntsig dawm kab ntsuab es. Thaum mus ntxeev plaws rau sab roob nraud lawm ces yuav mus rau tub tuag teb, yuav mus ua lub neej tsis muaj kev nyuaj siab. Ces nws txawm los mus tham quaj tham quaj tib tug niag uas kho siab zim mas, nws tham ib ntsis mas nws tseem cuab hais suab kwv txhiaj nrog lawm thiab. Es kom sawv daws tso nws tes, txhob tuav tuav nws tes, nws yuav mus. Tij laug Kum thiab Maiv Yas nkawd tos tos tsis tau nws lawm es lub caij lub nyoog twb yuav tag. Nws tsis xav ua neej nyob rau lub ntiaj teb no lawm. Nws nim tsis muaj txoj hmoo es nws nim los mus yug rau nws niam thiab nws txiv txom txom nyem. Ib daim tshiab los tsis tau hnav, ib lub tsheb cav los tsis tau nrog luag caij. Mus tham tus hluas nkauj twg los luag nim ntshai yuav yus vim hais tias yus yug los rau tsev neeg txom nyem es nws tsis xav ua neeg nyob lawm, nws xaiv txoj kev tuag lawm es kom lawv tsis txhob ua neeb ua yaig kho nws es tso nws mus no nawb. Ces thaum nws hais tias Maiv Yas thiab Kum nkawd twb los mus nkaum rau nram nws niam lawv lub qab cooj qaib no ces yus ua tib neeg nyob no mas yus tsis pom, tab sis mas aub ces yeej tom tsaug tsi rau nram lawv qab cooj qaib tiag nawb. Ces lawv yeej tsis pub nws tawm hauv lub vij tsam hauv los li ntag. Ntawm nws lub qhov rooj paim nkag mus rau hauv nws lub txaj mas saw nqeeb luaj nkaus li txiv neej ntiv taw xoo. Cov riam ntaj huab txhib ntawd ces dai nplawg ntia thoob plaws nws lub txaj li na. Ces lawv yeej zov nws zoo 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 zoo, tab sis ib pliag thaum uas cov neeg zej zog tuaj mus nrog zov zov es ib tag hmo lawv mus tsev tag lawm es tshuav nws niam thiab nws txiv thiab nws tus tij laug lawv zov nws xwb ces nws yeej tsis tsaug zog li lauj. Nws tos lawv twb sab sab lawv ncaws nruj nris lawm mas nws mam li cev kiag nws lub taub hau mus rau ntawm phab ntsa ces nws yeej ntxhi chuv chiv hais tias kom tos nws, tos es nws niam thiab nws txiv lawv tsaug zog ces nws mam li nyiag kev sawv nrog nkawd mus no lauj. Ces nws niam yeej ua dab ntub nyias ntshai ces thaum nws niam hnov kiag nws hais li ntawd ces nws niam los muab nws diaj kiag los rau pem no tias, Me tub, koj nrog leej twg tham? No ces nws ua twj ywm lawm thiab. Ces lawv saib tsis tau lauj, kaj ntug txoog xwb ces lawv thiaj li mus hu kiag ib tug yawg koob uas nws ib txwm yog ib tug neeb txwj neeb laug tuaj ua kiag ib thaj neeb ces lawv muab nws chaw kiag qhov tsev rau ib lub tsu uas Hmoob cov tsu cub cawv loj loj ntawd na. Lawv muab nws nkag kiag rau hauv lub niag tsu hauv ces lawv muab kiag ib daim ntaub liab coj los mus npog nws taub hau ces tus txiv neeb tseem ua neeb na, lawv cia li muab nws chaw qhov tsev li ntawd mus xwb os. Muab nws coj mus de zaub rau pem peb ib tug txiv hlob lawv lub tsev nyob pem qaum zos ces nws mus txog rau pem lawv mam li mus ua ib co neeb kho nws rau pem thiab, thiaj li muab nws daws npe hu ua Tswv Kav lawm no na. Thaum ntawd mas tsua mas yuag tsis yuag li lauj, tshuav pob txha xwb. Tab sis thaum lawv muab nws coj mus de zaub kiag li ntawd ces nws thiaj li dim plaws qhov niag uas nws pheej hais rau sawv daws hais tias Kum thiab Maiv Yas nkawd yeej los mus nyob rau ntawm lawv tej qab vaj tsib taug ntawd tos nws no na. Thiab nws pheej ntxhi chis chis chau chau rau ntawm phab ntsa ces tseg kiag qhov ntawd tsis ua lawm na. Ces Tsua niam thiab Tsua txiv lawv cia li ntshai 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 ces lawv tsis kam nrog peb nyob ntawm lub zos laus no. Lawv cia li tsiv tsev kiag los mus nyob rau tom uas lub zos tshiab es peb cov kwv tij ib txhia lawv los mus nyob rau tom lub zos tshiab es ze mus rau kev loj mus nram nroog me ntsis lawm na. Ces lawv tuaj mus rhuav lawv lub tsev mas lawv twb tsis pub Tsua tuaj li lawm na. Lawv twb mus muab Tsua nyob rau tom uas Tsua tus muam lub tsev tag lawv mam li tuaj ces Tsua yeej los mus nyob hauv tsev cuag li tus nraug zaj li lawv hais xwb na. Tau kiag ib tog xyoo ntawd es Tsua mam li nco meej meej pem, mam li rov qab hais lus tus tus li tus qub. Ces thaum nws nco meej meej pem li no lawm ces nws thiaj mam li los mus piav rau sawv daws hais tias qhov uas nws pheej hais tias nkawd los mus nyob ntawm qab vaj tsib taug ntawd mas yeej muaj tiag tiag, yeej tsis yog dag li, nkawd yeej los tiag tiag no na. Ces thaum uas lub sij hawm Tsua mob mob li ntawd es Tsua pheej hais li ntawd ces Tsua tus muam sawv ntxov mus pub npua thiab pub qaib, ces yeej pom ib co niag hneev taw loj laig li cov niag me nyuam yaus hneev taw rau ntawm lawv tej qab cooj qaib li no na. Ces yeej ua ib qho rau Tsua lawv tsev neeg ntawd ntshai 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 tsis kam nyob lub zos laus no nrog peb li lawm. Ces tom qab no Tsua zoo Tsua meej meej pem lawm tiag tiag ces Tsua niam thiab Tsua txiv lawv txhawj txhawj, rau qhov tias lawv yug tau tub tsawg tsawg na, yug tau Tsua thiab Tsua ib tug kwv ntxawg xwb ces thiaj li muab Tsua xa mus nrog Tsua tus muam nyob rau nram Phoo Xab Vam kawm ntawv. Tsua thiaj mam li mus tham tau ib tug ntxhais nkauj Hmoob xeem Yaj nyob rau Xeev Khuam. Ces mam li los mus yuav poj niam ces cia li mus nyob rau tom Xeev Khuam tsis los lawm. Tab sis mas thaum Tsua thiab Tsua tus poj niam nkawd los mus yug nkawd thawj thawj plab me nyuam ntawd ces nkawd yug kiag tau ib khub me nyuam, ib tug tub ib tug ntxhais na. Tom qab no hnov neeg zej zog tham tham hais tias Tsua nkawd khub me nyuam ntxaib ntawd mas tus tub ces muaj ntsis zoo li Tsua tsis tsawv lawm tab sis tus ntxhais ces zoo nkauj kiag li Maiv Yas no na. Ces lawv yeej xav hais tias tej zaum ntshe Maiv Yas thiab Kum thiab Tsua lawv ua phooj ywg zoo zoo es ntshe nkawd khub niag hluas nkauj hluas nraug ntawd tuag lawm los nkawd los mus thawj ua Tsua me nyuam no na. Qhov no mas yog sawv daws lub qhov ncauj tham xwb. Ces peb nyob peb puag tom zos npab nauj twb tsis tau pom nkawd ob tug me nyuam li. Twb nyob nyob los tom qab no ces nkawd mam li coj los mus saib peb rau tom uas nws niam thiab nws txiv lawv lub zos tshiab ces peb mam li mus pom. Ces khub me nyuam ntxaib ntawd ntxim ntxim hlub zoo zoo nkauj zoo zoo nraug kawg li. Plaub hau ntxhee txias xwb, lawv muaj muaj nyiaj ces hnav ris tsho zoo zoo lawm. Peb kuj tsis pom ib qho hais tias yuav zoo li Kum tus me qub hluas nkauj Maiv Yas, tab sis mas qhov uas ua rau kuv xav hais tias tej zaum yog no mas vim yog plab me nyuam ntawd ua cas yug tau ib tug tub ib tug ntxhais no xwb os. Es niaj hnub nim no ces Tsua kuj ua lub neej zoo zoo nyob rau Phoo Xab Vam ntawd. Lawv kuj tsis muaj mob muaj nkeeg dab tsi lawm es kuj yog ib zaj dab neeg lawm xwb. Ces kuv kuj tau ntsib Tsua tus poj niam thiab nrog Tsua nkawd tham, nkawd lawm tub lawm nyab rau peb lawm na. Kuv yeej tau kev tso cai los ntawm nkawd xa tuaj rau niam Vam Choj tham na. Es zaj no ces muab tham xaus li no xwb. Ok, yog li ntawd kuv ib tsoom phooj ywg txhua tus zoo siab uas nej los mus koom kuv tham thaum pib txog rau qhov xaus na. Kuv vam thiab cia siab tias nej tseem yuav los mus txhawb kuv tshooj YouTube Haiv Neeg Neeg Dab no ua ntu zus rau lub neej yav tom ntej no mus thiab. Kuv tsis muaj ib yam dab tsi ua nej tsaug los nej los mus txhawb kuv lawm ces huab tais ntuj yeej pom nej txoj kev zoo es huab tais ntuj yuav foom koob hmoov rau nej thiab nawb mog. Es kuv mam li ntsib nej dua nyob rau hnub Monday. Es nyob zoo rau nej nawb.